tratando de defender estas primeras jugadas de recambio en el primer minuto de juego. La Copa Telemedellín de rugby comenzará mañana con un clásico del rugby antioqueño. Duendes y Petirrojos abrirán la cuarta edición de la competencia en un duelo que se espera sea intenso y disputado. Bueno, hacemos una fiesta de rugby ahí jugando y demostramos lo que sabemos y pues Petirrojo va a salir con toda, a ganar, eso es lo que se sabe. En un formato nuevo con 13 equipos, se espera que este año la Copa Telemedellín aumente el nivel del rugby en la ciudad. Pensado siempre es ganar, siempre es sacar un buen torneo y mirar cómo nos va. Hay equipos, jugadores muy nuevos, jugadores muy jóvenes y estamos apostando a eso. Todos los sábados se puede disfrutar del mejor encuentro de la jornada en directo por Telemedellín desde las 4 de la tarde. Y Andrés, dijeron lo que yo quería.